Bandang 1:09 iti parbangon iti Hulyo 13 ti agdamamit lang atawen. Napaltugan ti maysa nga lalaki nga managan ti Dante Solar i Corrales 42 ti tawen na addaan ti asawa nga agnaed iti barangay Dardarat ili ti Cabugao. Ti biktima ni Solar ket dati nga maysa a personal security iti maysa nga politician. Segun ti investigasyon ti kapulisan, tinadakamat met lang nga ili nakalugan ti tricycle nga addaan numero A610. Iti biktima nga nagdian iti likod ti agmanmaneho nga ditan nga pinaltugan dagiti saan pay nga mabigbig nga suspect ti manintalo nga daras iti mapapati nga kalibre 45 segun tinarekobre nga kapsula nga dita nga nakatiruan tinaduma-duma nga parte iti bagi iti biktima ket ditan nga naitaray iti biktima ti kasitgan nga balay pagagasan ngem imbaga ti naka-duty a doktor ket awanen ti biag ni Solar nga dimanon iti nasao nga pagagasan. Napasamak ti pamaltog ti asidek iti Octagon Cockpit Coliseum nga masarakan iti sitio Kalagip Barangay Baklig Cabugao Ilocos Sur. Ti pinakipatpatang iti press corps iti nanang iti biktima ani Herminia. Napanpay lang nakiinistorya ket ditang na ibaga na nga awan met ti nakaririri na nga ditamet nga binalaagan ti inana nga uray no kasta ket agal alwad latta ket ditan nga simungbat met ti biktima ani Solar nga no sangong-sango ket kayak nga lumaban ngem no patalikod ket bagidak dita nga saan met nga ingkaskaso ti inana. Nadlaw kong midisabay nga matay imay dito balay nagis-istorya nga kunana nanang datay imay pay ni Uncle B kung di jay trabaho kunana tagtar trabaho gamin di jay ayan jay shell daya ayan na Caltex ke imay ni Uncle B kung may naimbaga kanyak nga apay nga naggaraw ka kanumot ng barok kunana kanya nanang tim insong bat ko hamot Uncle kuna mat kabaliwan tanto man ti agsarita ta umayak to numalom kunana ng hama nga imay ni Uncle B ko ngang kunana iso nga agan-anad kala ang barok ka di no kasta ti kwadaking ka agan-anad ka ay kano kunanang sangon-sangwa ke lumabanak kunana no patalikod kukwadak kunana nga talaga sir dayay ti talaga nga naisa rin tanad to idisabay nga matay ta imay nakantinong tungtungan nga rukin ni tatang na idisabay nga matay nung ti bigatan di mapanagjutin awam mo tinja mga nakita ti aniniwan nan idi ti bandang 7:30 siguro na damag min nga kwan iso dayay napaltugan nun dito batog kanu ti ano dahi ta pagpapal pagtatadyan kano iso dahi din na kigtot kamin asar kadaya nga napasama kanya ng taawam mo ti amumi nga ako kinaring-ringgor na sa isulaang na sir ti masarita. May palagip ka ti biktima ani Solar ket mayka lima nga natayen nga tao ti agdamapay lang nga mayor iti nadakamat nga ili ket ditan nga idawdawat iti umili iti Cabugao ta agsardeng kumatikas toy nga mapaspasamak ti ili dan tapno agtalineeg ti ornos kental na. Para iti press corps Ryan Pardo.